Rainbow Series part 3 tungujortoqartartoq, maanna pinnersatsiga taamannak. Taava, ja, isiginnaarluarina, neriuppunga, nuannarinnginerippunga peqataasinnaasutit aamma tullissaani. Tungujortoq taartumik pinnersarlutit taava part 4-mi, ja, postikkit Instagramimut hashtag kakicorns naanerani ilaatitsoq. Ja, aallartinniarta. Qallunnullu atorpara una Maybelline Tattoo Brow Pomade nummer 3 medium brown. Piareeriinnarakkit taakkua. Taava isikka aallarteqqaassavakka kiinara pinnginnerani. Tungujortoq taartoq. Simpeleriumik pinnersarsinnaagaluarpunga soorlu. Ja, tungujortoq taartumik liiperlunga linerilerlunga tungujortumik, taava kisianni imaattuuneritilaarusukkakkit, glam makeup. Taava misilitsiga taamani pinnersarlunga tungujortoq taartumik. Taava aallarteqqaassiga isikka isima sinaat taperlugit, narleritikkusukkakkit killunga. Tape atorniartagara nalinginnaasut taakku pisinniarfimmi pisiassat taakkua nalinginnaasut. Taava assinnut initseqqaartarpakka, nipoqqutannera sakkortuallaannginnerussammat aminnut taava amera nusunnginnerussagakku taava. Neriuppunga paasinersoq. Taava aatsaat ikkullugu. Concealeqqaassavakka isikka una ColourPop No Filter Concealer Light 14 atorlugu. Øjenskygge palette ullumi atugassara Morpheminngaanneerpoq 39A. Taava tungaa atussavara Indigo. Børste Morpheminngaanneersoq E36 atorlugu. Una sinaatungaa taarsisaannarlugu maanna. Taava børstissutaqanngitsumik sinaatungaa blendilaassavara. Taava maanna una Dare Me atussavara. Uunga iluanni tamaat manna minillugu sinnerani inississavara. Taava tungujornera naammanngimmat. Taava soorlu Coloriminngaanneersoq Block Party Eyeshadow Teal Mimo atussavara. Uunga qaavani inissiinnarlugu aatsaat tikera atorlugu. Taava maanga iluanut una qasugisassaq tungujortoq Image atussavara. Qaavanullu inississavara Oframinngaanniit NikkieTutorialsilu collaberlutik sanasoq highlighter Space Baby. Mascaratsiga Maybelline Lash Sensational Lash Multiplying Mascara atorlugu. Foundationitullu atussavara ColourPopiminngaanniit No Filter Stick Foundation Light 67N atussavara. Concealeritullu una Maybelline Instant Anti-Age Eraser Concealer atussavara. 02 Nude taavali Light. Taava light atorlugu highlightissavara kiinara. Isima ataa, iluatungaa, qingara. Taava isima ataa setteqqaassavara Stay Matte Powder Rimmel Londonimi atorlugu. Sinaatungaa qingammut. Taava settivinniarlugu isima ataa Hourglassiminngaanniit The Veil Powder atussavara, setting powder. Brushia taanna atoqqiinnarlugu. Taava isikka nangeqqinnginnerani kiinara piareeqqaalaarusuppara. Taava bronzeritut atussavara Maybellineminngaanniit City Bronzer, bronzer og contour powder, medium cool 200. Taava singersaatitut aamma Maybellineminngaanniit Fit Me blusher atussavara nummer 15, Nude. Highlightitut atussavara Wet n Wild Mega Glow Precious Petals. Taava isima ataa nangeqqissakka. Tunngasorlu taanna siulleq atugara Indigo atoqqaassuara, børsti taanna atugara atoqqiinnarlugu. Taava qanittuaraatillugu maanga unitsissavara. Tatiler. Taava børsti suleqanngitsumik blenderlugu. Sinaatungaa. Taava taanna qalipaat qasigisatut tungujussuaq taanna pingajortoq atugara, paletteminngaanniit uani Image atussavara maanga. Eyelineritut atussavara Morpheminngaanneersoq Color Pencil Lock-It tungujortoq. Qimeriakkali qulaaniitillu ataaniitillu mascarallu. Taava liipitut toqqagassat marluusinnaapput. Siullertut Mailo lip liner atorlugu Aria, taava ColourPopiminngaanniit Sueño de Coco, I Love Sarahi collaberlutik sanaavat. Imannak taanna isikkoqassaaq. Taartumillu liipeqarluni una eyeliner, color pencil atugara atoqqiinnassavara. Taava liquid lipstick ColourPopimeersoq aamma Glass Pit. Taava kiinara settissavara Anastasia Dewy Set atorlugu. Kiara nuanninernera neriuppunga nuannarigit, qalipaat sakkortunerulaartoq kingulliit marluk ukua siuliit Rainbow Seriesimi takusatit. Taava ja, uanga nuannarivara. Soorlu taamaalluni taava kisianni liipit toqqagassat marluusinnaallutik, neutralinerusinnaalluni imaluunniit aamma tungujortaarteeqataasinnaalluni. Taava part 2-mut pinnersaaqataalluni ilaasoq ataasiinnaavoq una sapaatip-akunnera. Mona Thomassen nukaga. Yes. Pinnersarneq torrallassimavaa lilla qalipaat atorlugu. Ja, qujanaq peqataagavit. Taava, ja, tulliani peqataarusukkuit tungujortumik pinnersarlutit una itsoorlugu imaluunniit nammineq pinnersarlutit tungujortoq qalipaataartoq atorlugu. Instagramimi postiinnassavat hashtagilerlugu Kagicorns, taava Kagicorns. Taava nanerianaaniassavara. Taava ja, taava tulliani part 4 pinialerikku naanerani assit ilaatikkumaarpara naanerani. Ja. Qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit, likeriuk, subscriberuk tiilerusukkukku. Ja, tulliani takujumaarpugut. Bye.